dice el Poder Judicial, nos está metiendo. Fíjate Es que decir, no sé cuándo, ya en la práctica, obvio, ya es otra cosa. mi opinión al respecto es que es un proceso sano. Sí. Es decir, el uso y costumbre al respecto del nombramiento de los magistrados de la Sala Superior del Poder Judicial es precisamente que cada gobernador llegaba y ponía sus perfiles, ¿no? ¿Para qué? Pues para tener un Poder Judicial a modo, ¿no? Históricamente se ha dado, no nada más padres, es decir, pudiéramos Sí, citar no, el no caso todos, de López Nogales, de Burs, de Beltrones, y para atrás no se diga, ¿verdad? Incluso antes los nombramientos no eran por 9 años, ya ves que la idea de nombrarlos por 9 años, pues es que pasen el sexenio, ¿no? Ahora la idea en aquel tiempo era de 6 años, ¿no? Los nombramientos, y el gobernador los quitaba cuando quería, ¿no? Realmente, si no le estaban dando resultados. Sí, acuérdate que el conflicto, o Gonzalo Yescas Ferrat con Eduardo Burs, ¿no? Que él decía que ellos podían calificar la elección. Se dio un conflicto cuando el mismo Eduardo Burs llegó a proponer nuevos magistrados y él evocó un argumento jurídico diciendo son inamovibles, los magistrados son inamovibles. ¿Recuerdas que ¿cómo que inamovibles? Es el caso. De ahí se dio, de ahí viene, de todo, es hace el 15 caso del años. actual presidente del Supremo Tribunal de Justicia, por ejemplo. Él está en carácter de inamovible, es decir, él va a salir del Poder Judicial el día que decida retirarse. Exactamente. Entonces, fíjate que 24 años ya. Exacto, tiene 24 años como magistrado, 3 años como presidente. Es un proceso interesante porque sí, hemos estado argumentando mucho la necesidad de profesionalizar el servicio de carrera, sobre todo en el Poder Judicial. ¿Por qué? Porque mira, tú lo mencionaste ahorita de manera muy puntual, ¿no? Rubén Espino, muy respetable el perfil de Rubén Espino, exalcalde, exdiputado panista, sin embargo, con poco conocimiento de lo que es la materia de lo que son los juzgados, ¿verdad? En algún tiempo tengo entendido que él fue actuario por allá en San Luis Río Colorado, sin embargo, no se desarrolló como secretario de acuerdos, como juez, mucho menos. Entonces, es difícil que tú llegues de ser diputado o de ser presidente municipal y te integres como integrante de la Sala Superior, como magistrado. El mismo, ¿no? Sebastián Sotomayor, exactamente, era un papel. Él fue el asesor de la impugnación del Plan Sonora Proyecta contra Burs. ¿Recuerdas? Con Chito Díaz, él era asesor del PAN de la durante bancada 3 bancadas del PAN. Exactamente. Y luego después se fue como coordinador de estudios legislativos con Guillermo Padres, que era lo que tenía Zulema Monthly, con Eduardo Burs, que ahorita anda de magistrada administrativa en Tijuana, en Baja California, y la coordinación de estudios legislativos con Padres era el que hacía todo el proceso de integración de leyes, y de repente se va, sí, pues vaya un abogado, pero se va magistrado. Entonces, por eso aquí, por lo menos se me hace sano a mí también lo que está pasando, ¿no? Exacto. Digo, que se la dejen al Poder Judicial o no sé. Como siempre, mira, es interesante, ¿no? Porque llega el Pleno, donde está, pues, como sabemos, incluido Francisco Gutiérrez Rodríguez, como presidente, y ellos ponen un par de opciones. Los nombres son Elvia Satarain Andablo y Javier Enríquez Enríquez. Le dicen a la gobernadora, vaya, pues, que se acuerde, ¿no? De que les prometió que les iba a dar chance, ¿no? De poner prácticamente los nombres. La gobernadora les da el aval. Ahora, creo que el detalle, porque todo tiene un detalle, obvio, Luis Alberto, pues sí. es las formas, ¿no? Sabemos que en política la forma es fondo. Entonces, si nos metemos en las formas, es lo siguiente, lo que quizás se genere, pues, por lo menos un poco de desconcierto, ¿no? Y es que el lunes, como ya lo mencionaste, va a haber sesión de última hora del Congreso del Estado. Se está citando a la sesión, ahorita en 10 minutos va a estar la Diputación Permanente que encabeza Rafael Buelna Clark, y van a aprobar, pues como sabemos, ¿no? El decreto que convoca a los diputados a sesionar. Tengo entendido que la sesión está prevista para ser el lunes muy temprano, a las 8 de la mañana, como se ha usado ahora que se trata, pues, precisamente de legislar así como muy apurados. En microondas. Exactamente. Ya del vapor a microondas, ¿no? Ya pasó. Así se pasó. Antes era el vapor, legislación al vapor, hoy es en microondas. Es el fast track. Entonces, ayer, también de manera subrepticia, y curiosamente, porque tenía días que no había absolutamente nada en el Congreso, habían incluso circulado fotos de la soledad de los cubículos y de los pasillos del Congreso. Ayer se activan mágicamente todas las comisiones, ¿no? Tuvieron reuniones así de último momento 10 de las comisiones especializadas del Congreso, incluidas las muy importantes comisiones de Gobernación, la de Justicia y Derechos Humanos, las comisiones de Hacienda, la de Asuntos Municipales, la de Educación, la de Salud. Entonces, y todos
sacaron adelante pues una serie de aspectos de la agenda. Uno ¿Cuántos pensaría, casos son importantes? ¿Esto? mira, ¿Qué más? vi con mucha atención todo lo que ocurre. Por ejemplo, entre las muchas cosas que sacaron, por ejemplo, sacaron la aprobación previa, porque la tiene que aprobar el Pleno, por supuesto, de una asociación público-privada para pasar a privatizar al estilo de lo que se hizo en Hermosillo, el servicio de alumbrado público en Puerto Peñasco, ¿no? Por poner un ejemplo, ¿no? De lo que se aprobó. También se aprobaron... Para aprobarlo. Exactamente. También se aprobó mandarle una iniciativa al Congreso de la Unión para que, digamos, de alguna manera se le pueda meter mano al fondo minero para ciertos propósitos que tienen que ver con favorecer a los trabajadores de las compañías mineras, entre otros muchos aspectos, ¿no? Entonces, la mayor parte de los temas pueden parecer menores, sin embargo, casi todos corresponden al interés de los diputados que presiden las distintas comisiones, ¿verdad? ¿Por qué? Porque muchos de ellos se quieren colgar todavía las medallitas del último momento. Entonces, la impresión que yo tengo es la siguiente, ¿no? Se trata de vestir la sesión del próximo lunes con una multitud de temas, ¿no? Y que al final de cuentas, dos temas que me parece a mí fundamentales, que van a estar a discusión y que son los que para mi gusto van a hacer ruido, estén así como en el fondo, ¿no? Un tema es precisamente la designación de los dos magistrados, que por lo menos, si lo consideramos tú y yo, y seguramente muchos del público como un proceso sano, creo que en Morena sí ha despertado cierta suspicacia, ¿no? Sobre todo porque el argumento que ponía sobre la mesa Jorge Tadei, por ejemplo, es, bueno, y está bien, ¿no? Pero ¿cuál es la prisa, no? ¿Por qué no nos dejan a la 62 legislatura tomar la determinación, ¿no? Es prácticamente el comentario que él planteaba, porque pues él siente que hacerlo así tan de último momento pues es una especie de albazo legislativo de nueva cuenta, ¿no? Al menos así lo manifestó. Y el otro gran tema que creo que se ha estado calentando además convenientemente toda esta semana es el tema de la municipalización del transporte urbano, ¿verdad? ¿Ese va también ahí? No va, por lo menos hasta ahorita. Sin embargo, la agenda todavía no se define, ¿no? Pues como se la aventaron la pasada a los diputados. Exactamente. ¿No? Entonces, si tú te fijas, toda la narrativa de lo que ha ocurrido esta semana apunta hacia que se pueda tomar como un tema fundamental en la discusión Pues, el tema de la municipalización del transporte. La misma gobernadora manifestó que no va a quitar el dedo del renglón. Entonces, para mi gusto, no quitar el dedo del renglón incluye pasar el tema por el Congreso del Estado, ¿verdad? claro. No, y bueno, pues va a estar muy interesante, esperemos. Yo diría, fíjate, para dejarnos de rollos, que cuando ganen, debería hacerse como Inglaterra esto, ¿no? Que ganas y el siguiente día ya toma protesta el gobierno, ¿no? Down Jones, el Down Street, ¿cómo es? Down Sí, Street, ¿no? Downing Street, Down Street y el otro es Ajá. Wall Street, y bueno, y el Dow Jones, entre tanta información que trae uno. Así como Sí. se le hace en Europa, a ver, ganan las elecciones y entra el gobierno en turno. Es que Aquí, mira, en Sonora ganan el 1 de julio y pasa para que sean alcaldes 2 meses y medio. así es. Y para que sean gobernadores igual, 2 meses y 3 medio. meses y medio. 2 meses, Ajá. pues sí, en septiembre, pues el 13. Ajá. Pero son 2 meses y medio. En la presidencia está grotesco. Gana el presidente y a los 6 meses, maestro, se convierte. Es una ¿Qué barbaridad, eso? ¿no? Ujú. Ya debería el gobierno tener todo listo, vámonos. ¿Por qué? Mira, estos salvazos, además los diputados, con todo, en verdad, lástima porque hay muy buenos perfiles y algunos los conozco y puedo hablar bien de ellos, incluso porque hicieron un buen trabajo, pero ya en su conjunto, en bola, maestro. Lo que están haciendo los diputados ahorita como instituciones es de muy mal gusto. No consultores, no plebiscitarios, no dialogantes, no toman en cuenta al pueblo, al ciudadano, No, es que a las barras, a los expertos. Es ya, órale. El proceso No, legislativo, qué honestamente, mal, y qué lo digo de mal. muy buena fe, Luis, el proceso legislativo que se llevó muy aseado en los primeros años de la legislatura y que fue muy productivo, incluso Sí. se tomaron el cuidado de socializar los temas, Totalmente. y de hacer un Y bajaron, hicieron gasto y todo, pero ahí está. exactamente, Pero no. pero realmente echaron al bote de la basura 2 años y medio de trabajo, ¿no? Con lo que ocurrió, pues ya Totalmente. sabemos, el 6 de agosto, y con las prisas que se han manifestado en estas últimas semanas, ¿verdad? Ujú. Yo coincido contigo plenamente, deberíamos de cambiar el marco jurídico para que las transiciones fueran, vamos, si no de un día para otro, porque pues no tenemos esa cultura en México, pero Ojalá. que se acortaran a un término de 2 semanas. ¿no? Ojalá Morena en verdad traiga en la agenda o el siguiente legislatura. El Sonora no puede estar así, ni el país.
de que ganas y a los 6 meses tomas protesta, ganan los 3 meses, mira todo lo que pasa. Bueno. Ganas, bueno, sí, bueno, el proceso de impugnación a lo mejor es un mes, me van a decir es que tienes que ver cómo, bueno, acórtalo un mes. Digo, acórtalos, a ver, digo, o la acumulación de pruebas, pero a cómo están las cosas, la verdad, le mete, mira lo que pasa. Oye, Luis, por ejemplo, me brinca eso lo de Puerto Peñasco. Ajá. A ver, también a Puerto Peñasco, pues qué alianza traen los Munro con ya sabes quién, digo, para aprobar es un negocio, ¿no? Negocio de la luz. Y tanto que se cuestionó a Maloro por aquí, que la Célida lo quiere cancelar. Oye, esas alianzas de los Munro, en verdad, y ahora que Ernesto quiere ser dirigente, ay, otra vez Prián, pero bueno, pecho. Exacto, pero mira, en fin. Mira, Luis, el punto es el siguiente, ¿no? Y lo sabemos muy bien, ¿no? No estaban preparados para el ascenso de Morena como la primera fuerza. No así, ¿no? Exactamente, no lo estaban. Y ahorita lo que han estado tratando de hacer desde el 1 de julio para acá, y esto se denota con los procesos legislativos, es blindarse, ¿verdad? ¿Por qué? Porque creen que Morena les va a quitar el control de muchas cosas que tienen en las manos, ¿no? Me tengo que hacer un corte, pero a ver, para terminar, tu papá hoy, Rubén Duarte, va a presentar canciones de amor y poemas de vida. La Universidad de Sonora, a través de la Dirección de Vinculación y Difusión, invita a la presentación del libro hoy a las 7 de la tarde a la Galería Manuel Romo Rodríguez en el edificio del Museo y Biblioteca a las 7 de la tarde. Hay que ir, me dejó aquí 2 libros, canciones de amor y poemas, lo vamos a regalar. ¿De qué se trata Demian? Pues mira, es el 4.º libro en la historia literaria de mi papá. Tú lo conoces a Rubén Duarte, claro. Pues tiene una larga trayectoria como político, en sus años también fue periodista, y ahora en esta etapa pues le ha dado precisamente por sacar algo de su obra literaria, ¿no? Que era como una especie de situación en paralelo que corría con sus actividades profesionales. Esta presentación de su segundo poemario, porque tiene otro poemario ya publicado, bueno, pues es parte de lo que él nos quiere mostrar como su legado precisamente como autor, ¿verdad? Entonces él lo diseñó, lo trabajó con muchas ganas, con mucho ahínco este libro, y obviamente pues se espera, ¿no? Que sus amigos, sus colegas, la gente, válgame, con la que se ha llevado pues a lo largo de su vida en la cotidianidad, pues lo acompañen hoy precisamente en la Galería Manuel Romo. Para los que no saben cuál es la que está aquí en la esquina del Museo de la Universidad de Sonora, donde ponen los carros del sorteo, ¿no? Okay. Regularmente ahí en la planta baja. Galería. Muy bien. Exactamente. Hoy a las 7 de la tarde, con mucho gusto. Y bueno, también se trata de apoyar al autor, ¿verdad? Para los que gusten acompañarlo, pues se trata de una recuperación por cada libro, por supuesto, de 250 pesos, ¿no? Muy bien. Así que bueno, con mucho gusto los vamos a esperar por ahí, incluido tú, Luis, ¿no? Claro, haremos lo posible por estar por ahí, pero por lo pronto apoyamos con gusto. Igual lo entrevistamos a papá la próxima semana. Ahí está Canciones de Amor y Poemas de Vida de Rubén Duarte. Le tenemos un ejemplar. Comparta ahí la publicación en Facebook y se la damos. Y te agradezco mucho, Demian. Estaremos al pendientes el lunes. Claro que sí. A ver del regalito, de la sorpresa de nuestros ilustres diputados. Se va a poner interesante. Me decía por ahí alguien, digo, medio en serio, medio en broma, que la idea era convocar a la sesión a las 5 de la mañana, ¿no? No se puede. No se puede. Yo creo que se puede. La verdad, los diputados no le han entendido, no entienden que le quieran abonar el desprestigio, órale. Le llevan las negociaciones de dinero, órale. Si eso les llena y los hace felices, síganle, maestro, más mezcla. Pero la historia, cada quien va a llevar. Sí, el desprestigio dura para toda la vida. Síganle con los antivalores de la política para ver hasta dónde terminan. Nótese la ironía. Gracias, Demian. Muchos saludos. Corte y vuelvo. Tengo muchos comentarios acumulados. ¿Con qué vamos, mi estimado Iván, nuestro productor? Hay mucha información. Bueno, los series desmienten al Ayuntamiento de Hermosillo. El Estado duro contra los transportistas. ¿Qué más tenemos por acá de información de... ¡la basura! A ver, levante la mano en donde no ha pasado la basura. A la 1, a las 2 y a las 3, mándeme, por favor. Volvemos. Estudia en IDEO.